mucurange niturangiza duhimbaza Imana twakira umuhagarikizi yakire ko mana we Sasi Yesu imutendechi balaba tu baula umo balaba imine isi ibalo malaika ilongo ya mwikulwe malaika ilongo inabakibala chabonanga ilabasele lababilongo bayaya bayemine isi ibalo bayemine isi ibalo bayemine isi ibalo Abami ba kabiri bice 5 murongo wa mbere kugeza kuri 3. Murongo wa mbere kugeza kuri 3. Abami ba kabiri bice 5 murongo wa mbere. Namani umugaba w'ingabo, Bibiliya iravuze ngo Namani umugaba w'ingabo z'umwami w'Isiriya, kandi ingabo z'umwami w'Isiriya yari umutoni kuri sebuja, yari umutoni kuri sebuja, kandi umunyacyubahiro, kandi yari umutoni cyambere icakabiri yari umunyacyubahiro, kuko ari Uwiteka yaheshaga. Impamvu nuko Uwiteka yaheshaga Namani Abisiriya kunesha. Imana yari yarashize ubutsinzi muri Namani. Yari umugabo w'umunyamaboko w'intwari, kandi Bibiliya yavuze ngo yari umugabo w'umunyamaboko kandi cakabiri w'intwari, ariko yari umubembe. Nako kavuga ngo ariko yarabemze. Icyo gihe Abisirayeli bashaga gutabara. Iravuze ngo Abisiriya bashaga gutabara bakarema imitwe y'abanyazi. Iyo bashaga ku rugamba bafataga imitwe y'abantu b'abanyazi baza kunyaga. Bukeye basha mu gihugu cy'Abisirayeli, bukeye basha kurwana mu gihugu cya Isiraheli, banyagayo umwana w'umukobwa muto. Banyagayo umwana w'umukobwa muto cyane, aba umusha wo mukanama, aba umukozi wo kwa Namani. 3. Bukeye uwo musha abwira nyinabuja ati, bukeye uwo musha abwira nyirabuja ati, icyampa databuja agasanga umuhanuzi w'Isamariya. Icyampa databuja agasanga umuhanuzi w'Isamariya yamukiza ibibembe. Amen. Amen. Barikiwe sana. Amen. Kumenyekanisha Imana. Bibiliya ijambo ry'Imana ni ukuri. Umwanditsi aravuga ngo nimumenye ukuri, ukuri kuzaba batura.
kandi kubakure mu bata bw'ibyaha kubishize mu bubata bwo gukorera Imana. Hari abantu benshi bavuga ngo si imbata, kandi iyo umuntu ari imbata y'icyaha aba ari imbata ya Satani. Iyo uvuye mu byaha uba ubaye imbata ya Kristo, kuko nukora ibyo imbata nigira shebuja uyikoresha. Haleluya. Wega tujana ngaye shiramo umukunga twumva witonda. Haleluya. Sagedayo kandi ndi hafi bene data numazaho guguza nkumva, numazaho siraguguza nkumva, numazaho siraguguza nkumva, ai numazaho siraguguza nkumva, amina we numazaho siraguguza nkumva, amina we numazaho amina we numazaho amina we numazaho Yesu we numazaho ayi we numazaho amina amina numazaho semena amina. Bibiliya yavuze ngo icyo gihe Abisiriya n'Abisiraheli barafitanye intambara. Izo ntambara Bibiliya yavuze ngo Namani ni Uwiteka yari yashizemo imbaraga zo gutsinda mu Bisiriya, bagahora batsinda binyuze mu mugabo w'ingabo ari we Namani. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ubushize turi hano baravuze mu matangazo baravuga ngo Imana yaravuze ngo Karumeli ngo umugisha wabo uri kwakira abashitsi, uba mu kwakira abashitsi ko bavuze ajya ngo no gushigikira abashitsi. None ga mugaragaza uko gushigikira siko yego mushigikire mu kwikiriza, ukure kuri mugenzi wawe mubwire ngo turi mu gitaramo. Hallelujah. Bibiliya iravuga ngo icyo gihe Namani aza ku rugamba agatsinda, kubera kuko Uwiteka niwe Imana yari yarashizemo ubutsinzi bwo gutsinda, ngo agenda abikora gutyo inshuro nyinshi. Ariko Bibiliya yavuze ngo akantu kamwe, ngo nubwo yabikoraga gutyo ariko ngo yari umubembe. Nubwo yari azi kurwana agatsinda ariko yari umubembe. Nubwo uzi gusirimba, nubwo woririmba, nubwo wohanura, nubwo wobwiriza, ariko ubikoze uri umubembe ni bure. Hallelujah. Hallelujah. Kibazo dufite abantu benshi bakora umurimo w'Imana ariko barabose bararirimba. Umuririmbyi yaravuze ngo wanajua kuhubiri, wanajua kuimba, lakini wao ni watenda ovu. Basi kubwiriza, basi guhanura, basi gushamburi, ariko batagira Imana. Imana itaba muri bo. Hallelujah. Hallelujah. Basi kuririmba korari ariko arababembe. Basi kuririmba ariko bangana. Kuomba lakini wanajua hata na chuki. Basi baririmba ariko bagira urwango.
semeni haleluya. Hallelujah. Nibakina mama ariko baza baremana urwango. Biblia yavuze ngo Namani yahoraga atsinda urugamba. Ico gihe ngo barwanaga bagiraga umutwe w'abanyazi. Abanyazi bagenda bacajinga bafata utuntu. Dufite abantu benshi bazagenda banyaga. Musarire kanisa bakiciba. Amatangaza nakavuga ngo umuntu ngo yegerezaga telefone kiwe. Wazuja kuririmba ukazugafata amaboko ukazubyina ugafashe mu maboko. Wazuja kubyina ukagafata cyangwa ukakazana kuri meza y'abapasteriga niho batagera. Ariko iriya muri quartier hano hepfo harimo abajura. Hallelujah. Hallelujah. Bararirimba ariko n'ababembe barasenga ariko bayoboye amatorero n'ababembe. N'abapasiteri ariko bababembe. Namani yari umugaba w'ingabo we urukomeye. Ariko yarabemze. Yarabemze kofi. Namani akapata apone aho turahagera nyuma. Hallelujah. Barasibiwe. Hallelujah. Icogiye ngo uwo mutwe uragenda baza kurwana n'abanyesirayeli kuko zari bisanzwe banyaga bafata iminyago ngo bagezeyo ngo banyaga yakana gakobwa. Bibiri yisigeranye umwana w'umukobwa ngo n'umwuka wera. Umwuka wera ni uzuturondora. Umukobwa aha yakoropa. Ariko nikoza byanditse muri Bibiliya. Ninkaho yari kakoropa akavuga macho ya Bwana yaona pote. Macho ya Bwana. Semena mina. No yareba akareba ibibembe bya shebuja. Akareba shebuja ukuntu abemse. Akareba ukuntu shebuja nubwo aza kora utwari ariko ubembe. Hallelujah. Semena mina. Hallelujah. Mukosa amasahani. Yoza amasahani. Akabona shebuja arabemse. Akabona ibembe. Mureke mbabwire mwuka wera ni uzutugaragariza ko tubemse. Mwuka wera ni uzutugaragariza intege ufite. Akakubwira ngo nubwo uhaye uririmba, nubwo uhaye ubwiriza, nubwo uhaye usenga, nubwo uhaye ugira uti ariko urabemse. Hallelujah. Umeze neza. Kuko ngiyamagara imbabazi ziwe ziritaba. Taragira icyo vuga zirapomera. Siti ngwino unsange mutima kunda cyane. Siti ngwino unsange mutima kunda cyane we. Siti ngwino unsange mutima kunda cyane. Beki komaga saganigwa isoho barasize zirabobera. Semena mina. Amen. Ngwino unsange mutima wa ndakubabaye. Agakobwa kamureba guca kavuga ngo nubwo databusha nubwo ibi byose Imana izibana nawe ugati ukaja ku rugamba ugatsinda kandi ukaba waranyaze ukanguririya kubera imbaraga z'Imana ariko nubwo ubikora byose uri umubembe urabemze. Malade bemze wanajua kufanya kazi ya Mungu ariko nababembe. Tufite abantu benshi cyane bakora imirimo y'Imana bafite aho baza batereta. Igitangaza ni umuntu kugusha uwo yabwirije. Igitangaza gikomeye ni ugutereta umukristo warangiza ejo ukazumuheza ameza. Dufite abantu benshi iyo ntabwo ari damu ya Yesu ni ji na biswi gusa ubu wawutanga. Abazatanga damu ya Yesu n'abafite Yesu. Icyo ufite nicyo uzutanga, icyo udafite ntushobora kugitanga.
wokwera avoka uri icunga ntibishoboka. kandi dufite ibibazo by'abakristo bikomeye cyane. Abakristo bagowe n'abiyita abakozi b'Imana. Reka mbabwire ikintu gikomeye, nta mukristo w'umusambanyi ubaho, nta murozi w'umukristo ubaho. Habaho umurozi hakaba n'umukristo, habaho umusambanyi hakaba n'umukristo. Uwa kristo ndaza asambana. Haleluya, haleluya. Ndaza oya tazima. Semeni haleluya. Ubwo mutamunyikiriza ariko Yesu arashigikiye. Abantu chaka kirabarembejewe Tangu umupapa mwiza yambaye kositime iwesiza ugasanga yayambariye kucaha icaha kira usanga umumama mwiza wambaye demi orande iwesiza ugasanga yayambariye kubiheko ibyaha bimaze abantu usanga umusore mwiza w'umuhungu cyangwa umukobwa wambaye wayiti iwesiza ugasanga yayambariye ku busambanyi ibyaha bimaze abantu ibyaha birabaribuye. Nshuti yeme bakundwa nimumve amaherezo icyaha n'ukuribuka. Nshuti yeme bakundwa nimumve amaherezo icyaha n'ukuribuka. Nshuti yeme bakundwa nimumve amaherezo ibyo byose Bibiliya yavuze ngo uwo mukobwa ngo amwitegereje abonye uko ameze ngo arangize yegera nyirabuja aramubwira ngo mabuja. Amen. Mutekereze, yari umunyembaraga, yari umunyagikundiro, yari intwari ku rugamba, yari uwa mbere. Umwana w'umukobwa aramureba asobanuye umwuka wera w'Imana. Umwuka wera w'Imana ni uzi upenya akinjira akagera iriya kure cyane akamenya intege nkeya zaho. Semeni haleluya. Ngo arangize noneho ngo abwira nyabuja ngo mabuja icampa databuja, akagenda akaja i Samariya. Agezeyo yomenya ko muri Isiraheli hariho Imana. Haleluya, haleluya. Imana icyubahiro. Semeni haleluya. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo icyo gihe ngo arangize abwira nyirabuja. Amaze kubwira nyirabuja nawe abwira Namani nawe abwira shebuja nawe ngo amwandikire urwandiko. Ngo aragenda ageze muri Isiraheli. Semeni amina. Ngo ajanye rwa rwandiko aruheza umwami wa Isiraheli. Ngo umwami ngo ashishimura imyenda kuko yarazi kuko adashaza, kuko yari yamwandikira ngo ukimara kubona uwo musirikare wanje mukiza ibibembe, ngo yamavuga ngo uku nukunyezaho umwami w'Isiriya akeneye kunyicuza. Ngo arangize ikintu yakoze ngo ashishimura imyenda. Amaze gushishimura imyenda, ikintu umugaragu w'Imana ngo yumva amakuru ko yashishimuye imyenda, ngo mutuma niki kiguteye gushishimura imyenda, mutumaze hano kugira ngo amenye ko muri Isiraheli harimo Imana.
mange nangandi Aruri Imana muri mwe mugarura urukundo rwanyu rwa kera. Semeni haleluya. Haleluya. Bavandimwe muhagarare mushikamye kuko abantu benshi kunda kubwira abantu buriya intambara dufitanye n'abarozi, intambara dufitanye n'abaturwanya nuko dukora ico batsinzwe cyane. Iyo umuntu yatsinzwe wewe ukakomera kuri ca kindi iteka ryose agushora intambara kugira ngo nawe akunanize umere nkawe. Nakomesha Kandi aza mu shusho nziza. Niyo mpamvu Yesu abwira Petero, aramubwira ngo mva inyuma Satani. Ntabwo Petero yari yabaye Satani, nuko yari yijwemo n'igitekerezo ca shitani. Yesu aca shitani wari muri Petero. Ntabwo tuzuhure na shitani ihayigenda n'amahembe kubwire ngo nije shitani. Duhuye nayo mugahura na shitani ari ikintu kibi, wowe hagarara, oya wowe kwirukanga. Ariko shitani ziza umugabo mwiza akaza yibitse ishusho nziza ariko ashaka ica agaciro kiri muri wowe. Shitani kaza umugore mwiza akubwira ko agukunda ari ukumara ica agaciro kiri muri wowe. Bibiliya ngo agezeyo ngo ishogiye umwami umuhanuzi Elisa ngo ntabwo bigeze babonana, ngo yatumye intumwa aramubwira ngo genda umubwire ngo aje muri Yorodani yibire 7 gusa. 7 mwuzuro w'Imana. Mara ya kwanza hakuna we, mara ya pili hakuna we, mara ya tatu hakuna we, mara ya ine Awene we. mara ya tano we Baba we. hakuna, mara ya sita hakuna we, mara ya saba na mani alitoka ndani ya maji ni mengi. ai ni kama mtoto we, mara ya saba na mani alitoka ndani ya maji ni mengi we, muhagarare. Nubundi sinaje muri stage. Amen. Nimwumva ibyo ngibyo bizobakomeza. Sema haleluya. Haleluya. Ngo mara ya kwanza hakupona, mara ya pili hakuna ntiyakira, kine sana, mara ya tatu ntiyakira, mara ya 4 ntiyakira, mara ya 5 ntiyakira, mara ya 6, mara ya 7 ngo avamo alitoka ndani ya maji ni mwengine. Ai ni kama mtoto. Fundisho letu Yorodani ni Yesu, damu ya Yesu yatakasa. Yorodani ni Yesu, damu ya Yesu yatakasa. Sema amina. Ngwara nshuro ya 7 kubera ko yumvise yari yanze kujamo kubera kuko ngo yari yavuze ngo inzuzi ziwabi Damasco ngo ni nziza kuruta izo muri Israel. Ariko ngo abagaragu be baramubwira amasikoti, iya gusaba ikintu gikomeye ntiwari kugitanga, iya gusaba amafaranga ntiwari kuyatanga, iya gusaba ikintu cy'agaciro ntiwari kushaka kugira ukire. Ariko ikintu cyoroheje gusa kwibi, hari abantu be umwe inzoka zakomye abanyesiraheli
ngo arangize Imana ibwira Mose ngo fata ngo inzoka imeze nk'izo ngo nurangize uyicure ngo uyimanike ngo umuntu wese uri buyirebeho ngo ari bukire. Mose arabikora akabwira abantu ngo nimwunamuke gusa murebe hariya kasempore gato gusa unamukurebe wakanamagaho bakaje kumushinga. Abantu bishwe gusa no kutunamuka rimwe kugira ngo barebe Yesu, bishwe n'ibibembe. Nuko tugiye guhudumiye jewe ndava muno neza neza izuba ryatse nije ukoropa turava muno na konfi tugiye gushamburira amape. Semeni haleluya. Tugiye kubaza Imana, tuyibaze neza, tuyibaze ngo ese bimeze gute, kuko izivuga itubwire ngo bimeze gute. Kare nanezerewe hariya mbwira Imana ngo Mana keneye kuzaza umbwira jewe gusa, apana ibintu turuzi kofi. Imana ikweretse wowe gusa tukuri kugwana n'abaturage. oya gute se Imana inyereke jewe. Nabashije Bibiliya igitabo nkunda cyuzuye amateka y'ukuri we wino tujane mugenzi we ni wewe utazasiga. Fata ukuboko ukomeze unyereke inzira, izuba rirareze kandi inzira ni ndende. Wino tujane Yesu we, iyo tujani heza urutaho dutuye, tuzabana na jambo maze aduha ijambo, tuvugira ijambo imbere ya jambo, mbane na jambo amba ijambo. Jehova wastahili sifa na shangwe, uimidiwe haleluya, kwa sababu tumepewa jina zuri la kuitwa wana wa Mungu we. Hari abantu benshi baririmba ariko ari abasambanyi, abandi bakabwiriza ari abarozi, abandi bakayobora departement runaka basaba bakora iriya mu mwijima biteye ubwoba. Ariko umuririmbyi nani niwe wabivuze neza, Munishi yaravuze ngo sikuyajua kama ndivyo yalivyo, Roho wa Mungu anionesha shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Ngo shetani zayihindura nka malaika w'umuco. None mu gusoza semeni haleluya, ye kuzina umukunga murangiza muze mutanga ayo maherekezo. Semeni haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Ibintu nakoze biri mu mwuka, kandi ukuganda umuyobozi w'ikanisa, ndi umuyobozi w'ikanisa. Ndabizi kubw'intebe nkari yagurika imbere. Ira n'intebe yaje nkari yagucya kuko sinoroshe zantanga meza. Umuntu uzitanga meza abayoroshe. Oya ibintu byose mbambizi muri kadeza sindatangiye. none ga ucurange niturangiza duhimbaza Imana, twakira umuhagarikizi yakire ko. Mana we Sasi Yesu imudendechi bana batu baula umo bana ba imine isi ibalo malaika ilongo ya mwikulwe malaika ilongo inabakibala chabonanga ilabasele babilongo bayaya bayemine isi ibalo bayemine isi ibalo bayemine isi ibalo
Baba Mungu tengeneza njia. Baba Mungu tengeneza njia. Baba Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu tengeneza Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu tengeneza njia. Baba Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu tengeneza njia we. Yo Baba tengeneza njia. Maombi ya imani, maombi we. Mungu anayajibu we, maombi. Maombi ya imani, Maombi Mungu anayajibu we. maombi, Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu. Maombi, maombi ya imani, we. Ai, Mungu anayajibu we. Ai, maombi, Mungu anayajibu. Maombi, maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu. Maombi, maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu. Maombi ya imani. Ai, la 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 la. maombi ya imani. Maombi Mungu anayajibu. Anayajibu. Maombi.
haleluya kimwishare kandi abataha diable venise